Heddiw byddai'n dangos chi fy hoff pryd o bwyd, sef tuna pasta bake. Today I'll be showing you my favourite meal, tuna pasta bake. Ar gyfer y cynhwysion, bydd angen 1 tin o tuna, 1 onion bach, 1 courgette, caws, 2 llwy fwrdd o iogwrt, 1 llaw o madarch a hanner tin o tomatoes. Dyma rhai dewisiadau amgen, yn lle tuna gallwch chi defnyddio cyw iar, turkey, rhwng, cig eidion neu mwy o llysiau os dydych chi ddim yn bwyta cig. Felly yn gyntaf dwi'n defnyddio spiralizer hyn ar gyfer y courgette. Dwi'n gallu prynu nhw o Amazon, ond yn y clip nesaf byddai'n dangos sut i gwneud y heb y spiralizer. Felly, os does dim spiralizer gyda chi, ti'n gallu gwneud e gyda y pilo hyn. Bydd y rhannau yn eitha fawr, ond mae hynny'n iawn. A wedyn dwi'n hoffi tapio nhw lawr gyda tissue cael gwared o'r dŵr. Ar ôl patio nhw lawr, fi roi y courgette mewn dish gwydr fel hyn. Ac wedyn dwi'n torri y madarch, does dim ots pa madarch ti'n defnyddio, maen nhw gyd yn iawn. Ar ôl y madarch, dwi'n gratio'r caws. Mae lan i chi faint o caws i eisiau defnyddio ar gyfer fe. A wedyn dwi'n torri'r onion. Gallu defnyddio onion coch neu gwyn, mae lan i chi. Fel arfer dwi'n defnyddio un coch, ond dim ond rhai wyn oedd gyda fi yn y tŷ. A wedyn dwi'n troi y ffwrn ar 180 Celsius. Ac wedyn dwi'n rhoi tipyn bach o olew yn y pan a rhoi onions a'r madarch i mewn i'r pan. Ar ôl cwbl o munudau, dwi'n rhoi y tuna i fewn hefyd. Ti'n gallu defnyddio 1 neu hanner tin o tuna mae lan i chi. Sydd ar ôl y tuna, dwi'n ychwanegu'r hanner tin o tomatoes hefyd. A cymysgwch hyn i lan. Ar gyfer y seasoning, dwi'n ychwanegu halen, bydd ac oregano. Felly dwi'n rhoi reina mewn nawr, a mae lan i chi pa fath o seasoning ti eisiau rhoi mewn i'r dish. Ar ôl tua 10 munud, dwi'n dod y pan bant o'r gres a ychwanegu 2 llwy o iogwrt ac wedyn dwi'n cymysgu hyn i mewn. Ac wedyn dwi'n ychwanegu fe gyda'r courgette. Dwi'n hoffi tynnu'r courgette allan a cymysgu popeth i gilydd. Ac yn olaf dwi'n ychwanegu'r caws. Ac wedyn mae'n barod i fynd mewn i'r ffwrn am 20 munud. Ar ôl 20 munud, mae'n barod i fwyta. Dwi'n hoffi bwyta un fi gyda salad ar y ochr, ond mae lan i chi beth ti eisiau gael gyda fe, neu gallech chi gael e ar ei ben ei hun. Os hoffech chi ymuno i'n Clwb Coginio ar-lein, bydd yr un nesaf ar y ail 20 o Fawrth am 6 o gloch yn y nos. If you would like to join our online cooking club, the next one is on the 22nd of March at 6 o'clock.